Idu serega. To je be, vidi se da mi je, kako se zove sranje. Kako se zvaše be, Camp Block, tatko. Kada odluči. Smrdljan! I ništa! Nije pala! Padna. A? Evo, i dalje se drži. Kurvetina evo. What Ovo je the? raketa ovdje, brate. Oh my gosh! Jeske ga. Oh my gosh! Jeske ga, iši put. Oh my gosh! Ovo nije realno. Tako je, luče. Sad se srniš od mogu. Sjel sam. Ubila. Zajebano će bude, ovo je stvarno će bude zajebano. Propadne nam, drugo mjesto. Ajde, Taro, što si peta? Hubilo. Što si peta? Ne znam, brate, sad pokušavam da te stignem i tebe i ovdje. Raketa. Ne može. Klok. Idemo. Stignem. Tako je, nasadi se na moje. Yeah! Oh my gosh! Koliko to volim, brate, koliko to jebano volim, ne mogu da verujem. Mogu ti opišem koliko... Ja volim jebote kurac! Oh my gosh! Prvo mesto. Gdje sam uzeo kozic? Gdje sam sad mi ljudi? I dalje. Vidi mene visi. Morak, gdje sam postavio stvarno pticu. Na najlepšem mjestu. What the fuck is this? Digi me! Final up. Ajde be, brate be, ne mogu da verujem, pušti kurac. Ajde be, bege. Dva puta se zeznem i to ti je. Žigobule. Gdje si? Final lap. O, znaš ja kad sam prošao. Ovo je ne easy, ovo je hard. Ajde, spušti se. Tako je. Mnogo je brzo, ne znam što radi. Ajde, stižeg jebote, sporaću. Daj mi raketu, molim te. Hubala, može. Može li spališ na put? Hubala. Zvaj. Zebam se. Na kub. Ja pa na kub, na trub. Treće mjesto. Ovaj mi smiće ispred. Da li ga pogodi? Kako sam be peto mjesto be, ovo nije realno be. What the fuck? Ajde, izdrži. Prvo mjesto. Da. Peto mjesto. Bege me. Treće mjesto. Presi ga. Iskidaj kočku i dalje se borim be. Vidjeli? A bio sam peto. Pred cilj. Da vidimo kuda si. Koji si ti? Ja sam ovaj drugi. Drugo mjesto. Sve je moguće. Le, ovo ne znam. Ne znam. What the fuck, nikad ne smo igrali. Ni ja ne sam igrao, ozbiljno. What the fuck? Znaš po svemir. Gledaj što je nepregledna, nema da se odbivaš sa strane. Može lako da se sleti od mapa. Samo vamo može. Desno. Skok ima neki jak. Što je lep. Ovo je svet. Onda je pogled, onda je cvet. Nigde njiva, nigde praz. Da se dosadim paradajz. Le, promašigi. Darkwing Dub. Dub. Znaš da je Darkwing Dub, sam te da kažem. Čekaj, što radiš ti isto? Ma mrš be, pičko, pa nemoj si toliki peder, jebem ti sve! Aj, slušaj, nemoj da useš. Što radi
Gledaj kude ga promaši. Spacuje bombice. Idemo. Gledaj ga be. Šurda. Dođi, legni na bobanče. Ajde, pičko, možete to. Final lap, dobre. Pojebi ga. Mrš! Brate be! Ne mogu da verujem, ovo je nešto komljeno sve preko mene. Svi su protiv mene. Šeši koktel krila. A jeste krila, sad ćeš. Sad će ti kažem da sam peš. Ajde pičko, ajde. Drugo mesto, ovaj nije normalna žena. Više zajebano više. Gledali si ga? Izgubi se! Ne mogu da verujem! Ajde me peri! Ne. Neće si joj. Gledaj pa dna. Ako ti je! Neću ti igrati. Nemoj me joystick izgrđi me. Gledaj ga. Mrš me u pičku materinu. Ja usta tebe mi iskrši joystick. Či ti kupim novne, nije go. Jebem tu, novde te jebem. Mrš! Krasan joystick me mune. Znači kako... Ajde me mrš me! Šta se leziš be debilo, pa ne se smej! Oduje ga kad ne znaje, gaj promesto. Daj me s bombe. Kako puče jebate? Ko jajce. Vrišta je. Što dam moj? Gledaj me kude prođe. Gle na mapu me nema. Ti ga slepimo se samo te. Ne, može da se zalepi ovaj, veruj mi, gle kako je rupat. Drži mi kurac. Pa kude je ve? Ti si sranji, ti jebno. Pa koga da pogodim? Nema ga ni jedan gore, znaš? Dobro, pristav. Što ti kupim? Krasan, gledaj, jao. Ovo ide na klip, samo da znam. Ma nije ni gona be na klip či mi staviš ti ovdje gona. Da stavim. Brš. Kako sam prvo? A ne, daj dok ću. Kako se putujem, kako sam palo. Ne mi radi R1 gore. Gde je? Gle, nema plastika. Što mi juri? Ne mogu da odskočim. Jebeni joystick. Juri mi nešto! Ako ti. Pred cilj! Ja tu tepam. No! Aj, u tepe ga me! Brate, otvorio sam u lobanju. Brate. Gledaj, spadnalo jer i dugme. I ćoš kako ne vacam. Jao! E pa puši mi kurac, to je zato što me nerviraš. Dobro što ti neseš na moje glavu. Jedi goma. Kude je na mapu? Ne znam. U delovi. No dačo, ovo je što je šraf ispod naja. Kineski džus. Bravo! Ovo je ljudi 200 razim. Što gledaš se u snama. Tu je dugme, samo sam pred nama. What? Čekaj. Dobro, plastika gore dole. Ne, dugme ovo gore treba za u FIFA. Či ti kupim nov džesik? Kad zaradim neki par. Idem tu u glavčan tjera. Radi, Radi. X. Treba ga zalepimo sa selotep malo da ga obložimo. Imam izolir trako. Nema veze. Brate, malo sam se popizdirio. Prs mi boli. Lešte, pukija. Ima nešto u njegu. Last map. Što miš ko će bude prvo mjesto? Ja!
Predictions. Lele, k'de ti prođe pored glavu? Ma ja sam je bih pjatao iza tebe. A ja sam mislio da si bela mečka. Diši mi auspod, budalo. Znaš li, od kako ga skršio ovaj joystick, mi mnogo bolje faća. Hoće to da frisne. Ajde me puši, kur! Pogodi ga! Nešto da nisam dobro vidio. Ali ono što pogledate neka raketa pored. Što rasipo se sluša. Ah! Ovo je... onaj film. Pakle na ulici. Okej. Ovo je stresna situacija za mene. Evo ga postigne cilj da umre čovjek. A da skrši mi ovo što ima od joystick pa će sidješ. Voli me kurac. Šišpuracku. Kako ti to boliš, glasin? Što mi ne vjeruje bežati? Ajde, prvo sam. Fucking to me. You're talking to me. Talking to me. Final love. Ja sam iza tebe. Prvi sam. A crkni ven, ne mogu ispališ. A teže ga ispali da te sjebem. TNT. Se baš ima da me povodi. Gazbe! What the fuck?! Brate, neću da si igram, boli me kurac, jebem ti, promaši mapu u stranu, gledam u njega! Mrš! A gledaj još. Nitro bre, nitro. Zapali ga be. Hubora! Zvoniš. Zvoniš? Dragonite. E, ko te jebe? Ajde, još malo pred cilj, Cilj. Kurac. Gledaj me drugo mjesto be, gledaj me drugo. Tako je be, pobedite ga be, pobedite ga! Gdje bi bio prvo mjesto? Da. A? Ja sam prvo mjesto. Ja sam treći. Da. Laš. E pa dame i gospodo, ja sam... Ništa, izvini za pokazao joystick. svoj skill. Kao svečka. Voli da iskrši joystick. Mrš be. Novu žensku. Brate, mačka je bolesna. Adios. Ćao. Io jel bijel kobasice sa ukusom bibera i crvene paprike. Kobasice